ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Ayan na ni Kwarab. Awan, tatabadong. Napanmanan nag-aram Anya, aram nga aram, mawansa mo mga tingkwa na. Barang nga daitan. Walang bukaon. Napay damdamagam ni Chip Kwarog. Damdamaga ka, tada plan-plan mo kay. Ha? Anya daita plan-planwam, tata. Kaya't ma, tayo ramang kay jay planaw. Iraman na kunam. Mayat, dahito yung planaw. Sigurado ang maragsakan ka. Anya ngamin daita plano aya. Kastoy na'y. Tumagag ka. Tayar sa askaw. Ay, unahin. Makakiliti daita arasas mo, tatabadong. Una, saan ka may bagangay king ka, no saan ka makikay? Saanan anas kan ay arasas mo? Awan mo ti sa bali makangag. Amom ngay, no dalang kita igigid ni parinteng. Amom da dyan napig sa tiradar na kay. Uray pingaw, dyan wala payag niya. Ay, pudno takino nam tatabadong. Jak manamaw. At dan samot anting-anting di lapayag ni Kapitan. Mangag na, ultimo arasas. Apo, Apa nga idagdakat mo day talapayag mo di tadiday. ay agulay makamanta dadengdenggag. Anya ayat ti dengdenggam. Agulay makakunak na. Di tapay met dideng ti pagal-alingagam. Sao kala asao. Jak manggag ti dengdenggag. Ti anya ayah. Jayar arasaas ni paribadong ah. Na, anya ayat arasaas na. Mari, anya ka ditikunam akayat mo nga ibaga? Aguray ka pa'y mo't amare. Tumay timingak pa'y lang. Anya, ay di nakman pagurayan na kasta. Medyo mabainak nga main. Ibagam nga minad, adaya mo't babain mo. Agda ka malagayag dito. Ito'y ka pa berbirugay. Kahit kunakmitkin ka nga umayak dito'y tersina ni Marikwanang. Katayan na nga, di papaalaking ka. Naguray ka apay maalaaya iti pinartakan. Umutan ka na. Medyo napudot pa'y ti ulo ni Marikwanang. Madamdaman ton nga ibagak day takan kwanang. Anya day tapagin inarasaasan yaw. Umutan ka na ka. Madamdam ako na nay. Ay kagawad ko na. Oh, si kamot gayam, Kapitan. Ay pautangam da paribadong kun ni marituyag. Ha? Nangag mo dyan panaginin na rasas mi, paray? Kano naggapu ka di taigid ti kalsada? Nangagmaw, Kapitan? Ay napigsa ti panagdengeg ko Adan sa mo antina ni Kapitan. Na Uray aday umangag na. Ore arasas, ti kabasitan ako taon, mangag ni Kapitan. Di ka agyaman, tagapukin ni Kapitan. Nakautang tamanin ijay tersina ni Marikwanang. Apay ko mga gyaman na kingkuha na ngay. Marurudang arad. Pakarurudam ko ma. Anya launay na yati at dahi jay lapayag na. Tamangag na amin, ultimo arasas. Apay amasikuran kaya. At dangarod plan-plan way. Ang kasanungay, maramig ka. Kut manggag namot amin, uray iarasas ko iti sa balay. Anya day taplan-plan wam Ay, kalukwan na. Iso nga rin nga isiksik rito kay. Agluto akon, Inteng. Iso apumanaw kan di tadalikan, Ay. tagaruna kon. di ka tumanagarita dapay dengdenggag na. Anya ti dengdenggam aya di tayan ti dalikan. Adayar arasaas ti kalaban. Kalpasan iti ayan ti dideng, di tamot itah ayan ti dalikan. Anya nga tati sumarunaw. Ay kat no sa dino ati pakadengegak iti arasaas ti kalaban. Ay pumanaw ka ditan, no kayat mo ang makaluto ak iti kanunta. Sa bagay, sa anak pa'y matkit de, ama bisay. Ay agluto ka nga raw din. Awan pa'y mo nangag ko nga arasaas ti kalaban. Mas dawak ka ni Kapitan. Apay ang nagpigsa ti panagdengeg na. Ay, katsigod mat akas jay na. Sa bagay, kuna na ababaan iti napigsa panagdengeg na. Manggag na ti plano dagiti kalaban. Ay, kasta nga road ti ibagbagana. Kalaban ti ibagbagana.
Awan ba't ti amok akalaban na dito kabildatan? Ay na, di mo laam mo, Maray. Masansan, adagiti nasaya at atat tao, ti ipakpakita naken ka, kaisuda gayam ti kalaban. Kahit, asino ngay nga dagita? Ay, kat ni Kapitan ati makamaw, taiso tinapigsa ti panagdengeg na. Ay, sapay planok nga aglon. Ang agungat ni inteng no aglonak. Kat isikretom Ay na, mangeg na, Maray. Uray isikreto. Ay awan saan ka makapagloan no kasta, Maray? Tangay amin nga arasas, kat mangag ni parintay. Kastulangan, jarami din ta. Kanya rita, tatabadaw. Ag kinintay talangay, no agsarita ta. Kasanungay, kadyak matamu ti aggiday. Anya kamutay. Awan serbe mabaraw, ta ultimo agkiday, di mo amaw. Day tangarot ti pagkapuyak. Isu siguro ajak makaaram ti balasang. No di mo amot agkiday. Agkiram-kiram kalangay. Ay, dayta ti kabalak nga ramiday. Kinapudno na, isu dayta ti paglaingak. Si putam, ti panagkiday kaw. Dayta. Sungbatan ka mati ti panagkiram-kiram ko. Dayta ti sungbat ko itikiday mo. Nagkinawa ng tan. Wain tataba daw. Ayos ti planaw. Ay, naglaing ka na nakaawat ti kaya't kung ay bagaking ka. Ayaw! Anya nga'y Kapitan. Ada kadibot laang mangmangeg mo nga arasas dagiti kalaban. Ay, awan met nanggag ko. Ay ka nasayat, ano kasta? Ay, mabutangan adagiti kalaban. Kabuteng daka, tamo daan napigsa ti panagdengeg mo. Ay, mabit lang. Kaslada mangmangag ko Anya day tamang manggag mo, Kapitan. Kaslada agar arasas. Ay denggam analaing, Kapitan. Ah. Amangan mat no arasas ti kalaban. Kat kayat daka kontraan. Ay, denggag analain. Ay, agulay maka Anya ti mangmanggag mo, Kapitan. Ibagamot Na Apay ngay nagkatawa ka? Ay, agulay ka. Agin inarasa as dagiti duaan nang isit ako ton dito tirsinam. Na manggag mo oray dayta. Kunada. Apay kano abaak ti aglaklakaw. Na Ay, naglukon dagito'y ako ton. Na Oh, tataba daw. Ato'y dagiti inalak ejay kulungan ti manok ti karuba. Anya dagita. Itlog ti manok. Sangapulo amin dagitoy. Saglilimata. Ay, di mo nawatan yung kiday ko king ka. Naawata ka apay kumasaan. Manok ti kunak at iliwam. Apay nga itlog mo dahil tayo nalam ngay. Manok kaya. Kunak man no itlog. Dahil ito'y tirigat na. No panagkiday kan panagkiram-kiram lang ti panagtungtong ta. Ay, Inakarot isubli dagito nga itlog. ay saan na. Ha? Apay nga sublim pa lang ngay. Isuday tan, ti pagguduan ta. Itaman pa'y asaan ka nagdengeg ditayan ti dideng? Wano, dita dalikan? Ay, anya ko mga iti denggag. Awan ti arasa as dagiti kalaban mo? Ay, mabutang da siguro nga agaramid iti kalukwanan na. Ay kat, nasaya at ano kasta? Ay, aga samuta mangko ti arasaas da nga. Awan ti makaaramid iti kasta. Siya only. Ay, kagawad ko nang. Ay, ba mo, dito unag ti bagbagam nga agreklamaw. Wan, Kapitan. Ay, umunagkan. Kapitan, Na, ay, kasla mo nalukot a pantalon akordoroy ta ropam. kasanumat ngamin, Kapitan. Nagado at akawan da. Siyakpay, kat tinakaw da dagiti itlog ti manok ko. Ay, unay matdaytan. Takawon dati itlog ti manok mo. Wan, Kapitan. Anya nga iti ukupan ti manok ko. Awanan na. Ay, awan na talaga. Ay, asino ti suspitsya managala. Sikaman, Kapitan. Ha! Nangag ko nga ibagbaga dagiti kabaranggayan. Anapig sa kano ti panagdengeg mo. Eh. Apay,
Di mo lang nangagan no asino tinangala? Ayun na niya. Apay ngay. Anjak mo't inaramid dayta. Anwag nga'y dagito'y inyawid mo nga itlaw ba daw? Nagadulaki din ay damdamagi mo. Intunukan mangag na ka ni Parinteng. Apay kumano mangag na. Ang kakidilutan, nagitang itlaw. Tanay, mabisina kaon. Adaman kalukwan nga'y naramid maun. Apay agsaupay lang. Kaya't mo samad ang matiliwanag kini Parinteng. Ha? Kaya guli magkalatan. Ano agtultuloy, ti pa nangiyawid ko, iti masidata. Ay, dagrik-reklamo ka baranggayan tayaw. Kanya ti reklamo na, Kapitan. Ada ka no natakaw ti itlog ti manok na asa nga pulo pa'y ba't? Ah, nagadong. Eh, among ka de, no asino tinangala. Ay, sana siya, Kapitan. Iso nga ron adamdamagak no amaw no asino tinangala. Diyak mo, Kapitan. Ay, dahito tirigat na. No awan ja chip, tanod ang naturad. Kat, sikaman, Kapitan. Apay nga na pinalubusam ang mapanagaram ni Chip Kuaraw. Ha? Naawatan tikinday ka? Kat, awatan mo't nga rod aday ito'y panagkiram-kiram ka. Ang buklatan. Mawatak na ita. Naglaing ta talaga, tatabatong. Kabisado ka, ti pa nagkiram-kiram mau. Kat, mapanta ka rodan. Ay, katuwa na. Mala, tumadar ka nitan, tamapantan. Ay talaga nga agdwa-dwa ak iti panag na ni pari ba daw. Agdwa-dwa ka. Tapay. Kasla dama di apagturungan dagiti saka na. Apay, awan nangeg mo nga inyara saas wenno imbagana. Ay, awan ba? Na, kim mapsot nga ruden ati panagdengeg mo. Aha? Eh, apay kumapsot ko no kabayatan alumaklakay. Pumigpig sa ti panagdengeg ko ah. Nay. Ni ba't pari ba dong? Kasla ada si imanda iti may sabalay. Kita Ay, kunakun ka. Talaga nga dadakes a plan-planwan na. Ay, tinasaya at si putam amin agaraw na. Ay, jeman at tiparak. Yawat mo man. Na, nangikabilam ayamanan. Ipabirok mo manen kanyak. Eh, tapno masiputak ti garaw da pare ba daw. Eh, yak ngamin unay masiputan no awan antiparak. At tagsidan may kinituya ka. Kawitan ko naman. Ay na. Saan ka pa'y ngagkatawa akas tatatabadong? Ha? Tapay asan? Kit naglukmag da ito natiliw mo aman. Kat no paggudwan ta dahi ta. Eh, Kasano nga gudwan ta. anya pagguduan ngay pagbagamay. Kaya't mo asawain. Nalipatam dyan nagkinaawatan ta itay. Adaya mo na kinawatan ta. Hindi ngay nagkiday ka kat sinumbatan ka matiti pa nagkiram-kiram ka. Ay, awan malagip ka. Mala, agawid na ka. Ine. Saan ka pa'y ngagawid tatabadong? Igudwan nak dita tiniliw ko amanaw. Ay na, jak mabirukan jay antiparam. Ay, tilan tumat ngamin pangidisdiswam. Ay, awan na talaga? Awan ko naklangarudan. Ay, ay na. Ay. Ha? Uy, adamang manggag ko ah. Na. Oops. Apay nga rod, adi talamisaan man ng tipagdenggam. Di ka na tagaray. Op. Kapitan. Ha? Iso, tinanggag mo. Si kangagpaso. Umay ko ireklamo ni tatabadong. Ang tabasol na kanyak. Ha? Anyat baso na. Siyak tinakakasya ng kamkamat iti manok. Hindi nyawat ko kinkwana. Intaray na nadagos. Na. Iso dagayam ti agal-ala iti manok. Ay, sugayam ang nakita kay adwa ka ni pare ba daw nga agsisiim di ta kaaruba. Pinilit na klaang ni tatabadong. Na. Ay, inak sa tiliwon akas lamanok day di akong pare ta ipabalod ko. Matiliw mo ayamat akas lamanok. Ipatiliw mo, kapitan. Iso tinang isuro kanyak nga garamid iti kalukwan. Ay, agtal na ka. Tamay sa kamay. Laklakayan kan. Ngam agpaisungsong kapay lang kan kwa na. Apay, awan bukod mo apanunod.
Daya, mo't basol ko pare. Ada! Ha? Nalawag ang nagala kayo iti manok ti karuba. Ay, naminsan lang mo daya pare. Sika pa siguro tinangala iti sa nga pulong nga itlog ti manok ti karuba manya. Ano nagbingayan may kini? Ay, umay katiliwan tayo pabalot ka. Ay, saan mo ta pare? Heh, Kasi nakadiya. Ay, tuyang! Labdam man ni parenteng. Tapos saan nakatiliwain? Labdam! uray lapdanak. Tiliwan ka. Baraw ka na. Di ka umasasinig kanyak tatabadong. Ah, Amok adakes maninti umay mo ibaga kanyak. apaya ka butang nakmuteng baraw. Una, tapakay sagbakan mo ti amom. Ah, Umadayo ka. Adaywan nak, dakes nga espiritu. anya. Ay na, tatabadong. Saan ngamin anasaya at tikasta nga arami? Ngam sakbay na, kaya't may manakablaawan itinaragsak a panagkasangay ni Kyle Ignacio dita BGH compound. Ala sigay! Dinan! Tinagibusan ti Sabalipay aparang! Dito'y drama tayo! Kapitan! Inteng! Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito ang estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangag. Di paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Nagpintas betan. Kaya napo daw ti balasa nga ada iya tersinan ni kagawad ko nang. Huh! Ay, artistahin ako nada iti Tagalog. Ni Maya Dayjay. Kaanakan ka no ni Mari Kuanang. Ay, jaklaim pagarop nga dagayam na pintas akaanakan na. Iso kanupay lang tagbantay ka naglako iti tersena ni Mari Kuanang. Kabayatan ti kaawan na iti makabulan. Ay, adulaki di ababaraw ti mapangumatang iti tersinan ni kagawad ko nang. Gaputan na pintas ti sales lady na. Na, sa ka umisam-isam inteng. Kasla ada plan-planwam. Amam, kursunadak na jay abalasan para ka ni Kwarong. Anya? Anya itayang tinagan mo, basang? Siyak ni Maya, Kapitan. Maya? Nagmaya tinanagan. Maibagay iti kinapintas mo, Maya. Kasta ka di? Agyaman na, Kapitan. Gumatangak man iti may sabuti nga arak. Ken dilata apulutan. Mapitla ang Kapitan. Ay. Atoy, Kapitan. Agyamanak aginom kami ngamin dito'y kani Kwarog. Kwarog! Umay katag siya ta! Ay, katuan matang kay. Day talaga ayam. Kwarog. Apa yang kay? Nakitam ka dito na pintas abalasang nga aglaklako dito tersinan ni kagawat ko nang. Padasa man nga arman. Ni Uncle Mate. Kunak noan niya itayan ti arasas mau. Tinasayaat. Agin dadawat ka man iti baso, no agin bubulod ka. Tapno pamrayam amakyam amukin ko na. Kunam nga adala mapan mo gatangan. Ang nagbayag kamat inteng. Kinaduak namin ni Kwaraw. Barang makita na ni Maya. Ay, uray man makita ni Kwarog dayjay abalasang. No di namat amo ti agaram. Ay, mataktekan akon ka ni Kwarog akaanakak. Tadi mo lamang asawan. Si kakit din ti mataktakan. No di mataktakan ni Kwarog. Madandanagan akpayan ka ni Kwarog ka. Ay, na. na. Agat arak ka,
Inteng. Ay, Nala, mangrabi ikamatan. Itayak pa'y analpas anangan. Mabisinak ngaminan amang uray kan ka iso ananganakon. ay, pasensya ka lang ko man kaya't ko ngamin ang makaasawa ni Kwaraw. Isungar aramidak ti tumulaw. Di nan tumot ngamin amuti agaram jay luko aka anaka. Nakita mo ni Maya, Kwaraw. Anjat makunam. Napintas anja. Kuwang Kyle. Napintas unay ni Maya. Mabaina. Anya? Mabaina ka talaga. Naimbag no kayat nakday jay. Kasano nga ron ama amwam. No di nakakayat, wano kayat na ka, no di mo matpadasan nga arman. Oh, Jak kayat. na, Ibaganan tupay nga graramana. yay. Adaman-damaga, Kwaraw. Anya day ta? Adamat la ka di planom ang mga sawa, wano awan. Sungbat. Jak ilibak. Damot planaw. Ang Anya. Anya. basta. Basta. Makamukan. No di mo kayat ti mga sawa, di siya kon. Saan gayam? Mga sawa ka lang to. Sardaman inteng. Ingkamad gumatang itinatang nga ilutok asidaan ta. Ala. Pakbet nga ron ti ilutom. Tarong, parya, sitaw, karabasa, kan aramang. Oh. Kat syempre, gumatang kamatan iti kagudwa kilo a karnit baboy. Una, areglado. Mapanak ka ron din. Agsubli ka adagos tasya kun ti mangiluto iti isang put mo alutwak asidaan ta. Maya. Ada ka no, ipudno kan ka ni Kwaraw. Anya? Awan ka di pa impudno na. Maya. Awan mo at kapitan. Ang mga no din na pa imbuksilan ti ayat na, pare. Ayat na, kunayo? Nagkapuyan ni Kwaraw. No di na pa impudno ti ayat na kan ka, Maya. Anya? Saan ko apaglastog? Ni Kwaraw. Kinasing pet ken nagagad. Ala, ni kapitan. Anya, kursunada ni Kapitan Dayje Amaya para ken ni Kwaraw. Kasta nga raw to yan. Ay, apoya. Sa bagay, panagkunak. Agpadadan ken ni Kwaraw nga addaanan iti husto atawan. Ken nakaturpos sa kanupayan iti kurso na. Wain, kinapudno na. Urayan na kanulang ti resulta ti board exam na. Oh, di nasaya at no pagasawaan ni Kapitan Dakwaro ken Maya. Ay na, no para mo't kanyak tuyang. Saan nga agbagay dakwaraw kin Maya? Pagkunaamot ngay. Una, napintas ni Maya no maidilig kin ni Kwaraw kakanakan ni Parintay. Anya ti amom ngay, no kayat lakit din ni Maya ni Kwaraw. Ay awan lang tayo mo kong tuyang. Nagiraraman mo tayo Parintay. Ayan ti impagatang ko kan kainteng. Apay nga itakalaan. Urayok ti impagatang ko, tagluto ako man. Agam itakala nga sumangpat. Ayan na nga, agpaisulti ginatang ko. Nunan matan, nunan. Nagkuna ngamin nga agbartak ka. Salbag ka. Nalipatak sa matan nga. Inala iti nang ibatsak. Sa dinaw. Sino ni kagawat ko nun? Tayo suti na ginuman ba? Kadwak de paribadong. No kasta. Dayjay manen amaya, tinapan mo ginagara.
Mga no si kamot gusto kan ni Maya. Ha? Sasawamot. Ay, Day, nakspay. Sublyan na iti. Pangpakbet na ginatanggaw. darasam katnay mabisina kon. Salbag ka. Damit lang ang plano ang mga asawa ko araw. Ibagam ti panagayat mo kan ni Maya. Tapno di na kakit unaan ti sa balay. Oh. Anya nga iti aramida kang kail. Armam makaasawa ka nga ron, no, di ka agarip, ay luko. Kuha nga minang kail. Anya man ang data? Di ka man nagkapoy-kapoy. Kandi mo patpatyan, ti isursuro ni Paribadaw. Apay aya. No ko na tinukmaan na kano editi ararman na. Di ararman na ni Tuyang, oh. Di mo tutuladin. Tinukmaan na idininana tuyang. Kano? Di mo panpansinin data. Awan kas iti alam iti legal apamayan apanagaram. Aramidim tin pagak. Tapno saan ka amabaakan di taunag ti pantalon mo? Nagbakak lang nga roday. Anya ti bagang Chief Warog. Apod niya ako. Anya itayin tayo kunak nga ibagak. Apay, anya tinapasamak iti barukong mo. Apay nga paputa. Ay, kwa. Pagpagak pa nga umuna ti barukong ka. Corny kamat manong kwaro. Pangasimadeng, di na ko makatawaan. Seryoso ak iti ibagakan ka. Anya nga min aya dayta. Kuha nga min. Agayatakan ka adeng. Anya? Ni. Ala, agtigtigargar kamat na namang ibagbaga. Adda ka di namnama ka adeng. Apay ngay. Agpigargarak matang. Kwa. O sige, panunutag pa yan na imbag. Ala, agawid ka, tamalamlamin kan samat. Narigat na gurigor ka, gapula kanya. Apay adda aya sakit mo malaria, kwaraw. Awan mo ti amaw kang kain. Kumusta nga? Naibagamat lang ang ti panagayat mo kani Maya. Jackson itulaw. Ha? Ang mga nudakas mo ti ipasimuda ag ti panagpigargar kaw. Anang ibagakan kwa na iti ayat kaw. Mapat. Pati ka iti dayta. Alaki di. Itap na makaasawa kan. Agaram ka. Sa bagay, madlaw ko akas lakonsen ni Maya kanya kang kail. Mitlagayam. Ikarkararag mo. Tapno maigasat mo ni Maya kwaraw. Iso ti babae kursunada kahit aparakan ka. Kas lamadlaw ko kita damot ti simpatyam kin ni Kwaraw, Maya. Apay ka di, tatabadong. Wala, tay ka pa adamag kanyak iti maipapan kin ni Kwaraw. Agar-aram ngamin kanyak ni Kwarog. Kasla kayat ko mati makiasawa di ti lugaryo, a barangay Kabildatan, tatabadong. Panagkita ket, kas lamayat tilangam Kaawahatan nga danam naman ni Kwarog no kasta. Bagay kami kadimat lang ka ni Kwarog no bilang tatabadong. No siyak lang nga maysa, napyalangay no bumirok kan iti sa balay, Maya. Anya? Ni Kwarog akanakan ni Parinteng, kit ada sakit na makaalis. Ha? Ay, jak lang pagarok, tata. Iswano di mo kaya timakaran, sumapol ka iti sa baling ayatem. Ay, agyaman ang taimbagam ti kasta, tatabadong. Anya, imbagam nga dasakit ni Kwarog ang makaakar. Kun kunak lang dayjay, yung sa napudnaw nga da sakit ni Kwarog ang makaakar. Ay saus ba daw agar-aramid ka manen iti pangguraan daken ka. Ala, kakin ni Maya, ibabawim timbagam. Ay, kita damag kingkwanan numamatay uno saan.
Ay sos, mamati dayjay, nga main laklakayan kan anang ibagakan kwa na itikasta. Ita ito, mano niya teramitin ni parenteng? Tila pakibibiyangam. Maya, kumusta nga iti sasadak di tapusaw? At dakadimot lang namnamak? Dirit saan ka, Kwarog? Awan marik nakapanagayat kan ka. Ha? Saan siguro adata ti para iti tunggal maysa? Ay na, nagsakitan na danggan. Anay, pusaw, naut-utlaw, nay. Lading ita, Kwarog. Anay! Basol yun na ito yung kail. Ha? Ay, Apa yan? Apa abasol ko akong kunam dito? Ay, ipilit yung mat ngamin nga ramak ni Maya. na, Nabasta daklagat nga raw. Dakla ko manimbagbaga ti ayat ko kenkwana. agora ka. What's the happening? Kat kunamat, nadlaw mo ididamaw nga ada concern na ken ka. Oh. Dakla ko man inararam. Yay. Mapayak mo't lagayam. Maya, gumatangak man iti sabon kan toothpaste no adda. Adda kapitana. Adtoy. Ay, agyaman balasag ko. Adtoy matibayad ko. Nana, mabalin ka diti agdamag? Anya? Anya nga minti sakit ni Manong Kwarog. Damagag laang Sakit na? Nay, awan mati amok asakit ni Kwarog. Imay nga min ditoy ni Tata Badong. Kat imbaga na kanya nga adda kano sakit ni Manong Kwarog makaakar. Anya? Oops. Eh, jak malapdan ti bagikan kararwak pare. Iso nga inasitgan ka unay. Nay, apa ngay pare? Kasla kumilaw mo tindag iti matam kanya. Ha? Talaga? Ha? No kikilawan ka lakuma. Ay sus, nabayag akinilaw kan. Yay. Kit magiling ka iti husto iti bitukak. Salbag ka kit di iti 1/4. Parinteng? Nagkuna. Mapanupad padaksan ni Kwarog ka ni Maya. No di ka kit loko-loko ataw. Ha? Ibagam kit din nga da sakit ni Kwarog ang makaakar. Nugod Pilipino. Makitam day tanga imbong at inaramid ma. Kasta unay laki din na pungtot kanya ni parinteng. Siyempre tadi na dahil mo ti plano na may papan kada Kwarog kan Maya. Kit santo mo lang agbagay da Kwarog kin Maya. Ay makamo ka man langan. Awan lati di mo pakibibiyangan. Napintas ni Maya. Madlaw ko pa ikit adda mabalinda iti biyag. Nalinis dagiti kukuna. Nagatid daw. Ita, niki din Kwarog akanakan ni parenteng ti pakiasawaan na. Ay kasilaing dadya balasang iti sidong ni Kwarog. Ti konam kit day. Adda apal mo kin ni Kwarog. Apay, kapin anum ayan ni Maya. Takas takit din ti bagbagam kin ni Kwarog. Isumot lagaya makas diti sa ukanyak ni Maya. Ta siguraw, namati iti imbaga day di atataba daw. Ay, pagbalinan dakit din nga da sakit na makaakar. Nasakit mo tinakam ko iti inaramid na kaanakan. Iso ano anya ti kunam di idarom mo ni pari ba daw? Ha? Mabalin mo nga idarom. Tapag multaan tayo man. Tadikat agrawam day jay ataaw. Ay, wanan niya. Saan nga ang angaw day dyan yung inaramid na? Di kay lamabain ka ni Maya nga agdindin na ron kayo. Gapukan kwa na. Ah, Ibagam ka ni Kwarog.
Tamapan na ibagakan ni Maya asaan apud no nga adda sakit na ang makaakar. Ay makapasuron ti aramid na dya apari badong. Amuyo lang nga ruden akas dyan ni Pari Badong. Ang tutupan nyo pa'y laang. Una, tapno agnakan. Nangag ko nga itarom na kakano ni Kwarog. Anya nga itaramidam badong. Ha? Aya. Sakbay nga idarom kan multaan da ka. Makiariglukan. Anya ti aramidag. O di mapan ka ayan ni Kwarog. Dumawat ka iti pamakawan ng runa ken ni Kapitan. Tapno di nakadusaan. Ay, uwan to yan. Sige, aramidag timbagan. Ay, tiniliwan dagiti pulis ni Maya. Ay, jaklaim pagarup kagawad ko nang. Ibaga kun tipod no. May sang illegal recruiter ni Maya. Imay diti lugar tayaw, takayat na nga itarayan, ti basol na. Nagsasaritaan may kadagiti dadakkel na, anasaysaya at laangan sumukaw kadagiti pulis. Ay, wala. Nasaysaya atin ang maibalawd. Ta nataltal gad ti kasasaad na. Ay, anya nga tiyan mo tayo. No, adamang dangran kan kwa na. Di nakarkaraw. Oh. Dayta nga road, Kapitan. Ay, isumot talaga ang magpigpigar-garak idi anang ibaga iti ayat kaw. Ajak mo tiga puna. Tagayam, kas jay ti aramid ni Maya. Naimbag tajak na ilawan. Ay, uwan nga rin. Jak impagarup, akas jay gayam. Sapay nagpintas mo. Ay, Naimbag tanda kayo dito, paray. Kwarag. Kumusta ka pare? Alay ko maday ito'y agundaway. Ti dumawat ka na kayo, kinikwaraw, iti pamakawan niyaw. Maday nga agpaiso ti naramid ka, kwaraw. Paray. Ada iya madi nga inaramid mo. Mayat kit dia. Husto ti inaramid mo. kagdanag tataba daw. Awan pa kan anwam kada kamay. Nay, nakaskas daw nga ron nukasta. Ay, agyaman na ka, paray. Kwaraw. Ay, da kami ti agyaman kan kaparay. Taga po iti inaramid mo. Saan ana ilawan ni Kwaro ka ni Maya? May sagayam wanted. Wanted? Wanted ni Maya, paray? Katwin. Tiniliwan adag iti pulis. Ay na, Kapitan! Narigat ngamin ti agdardarasudos numaminsan. Ala sigay! Dinan tinagibusan ti sabalipay aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng! Insurat para iti radyo ni Eliasa Tumlig. Ken iti direksyon, Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sabay asagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kamay, iting kay panagdangan. Ipaborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Apayag tuyang, manipod nagapu kay J.L.A. Di kamot matagtagaray. Tumakder, agtugaw, ken di ka makaigna. Ay, apalakman ti Bombay nga ado ti kwarta na. Nagpuskol tinalukot a kwarta iti bulsana. Nakakita ang ti Bombay. Napandita tersina ni Marikwanang. Addan sa impautang nakin ni Marikwanang. Kaya't mo asawain na panagsinger. Wen siguro at adamot inyawat ni Marikwanang a kwarta. Dayta, ti pagsapulan da kita a Bombay, dito'y lugar tayaw. Agpautang da, iti 5-6. Nagmayat ti kasjay at trabaho, badaw. Ay, iparit na ti kasjay, tuyang. Nangato ka noon ay ti porsyento, ti mabulod a kwarta, no 5-6. Ngam awan ti ado a prosisaw. Basta inyawat na ti kwarta. Agbayad kamutan inton umay agsingayr. Uwin mo't kid di No bangkaw,
Nagadupay lang nga papilis, sakbay ang makautang ka. Naimbaga bigat mo, apong banang. Kastamet, buyet. Ay, imbag man, tay may kamanan pimasyar. Agpaiso ka di ngawan ni Manong Kwarog dito, yapong. Wen. Saan mo ka di nakita ijay purok ang naggapuam? Nakita kay di na panalawas. Ngamawan matan, apong. Ay, napanan na ngay manan. Ay, agsursur-surmatan ni Kwarog. Uray ko madusaan nga iso ti chip tanod. No nagkita kami kuma, inawis ko ta nagkuyog kami nga imay, apong. Uray inawis mo, no di na kayat ti umay, awan mabalin mo, barok. Agpaiso ka di, anapan ka no nagbirok iti asawain na, apong. Day tati saan ko nga mo. Kanayon matakas tati bagana, ngem di mat la makaasawan. Nadyak agbid daw. Si kajay kasinsin ni Kwaraw. Husto ak kaday baraw. Una, apong. Apay ka di. Kaduam ka di asimmangpet ni Kwaraw. Saan mo tapong? Kunak no addan ditoy, tawa ni jay lugar mi. Awan pa'y mo't gayam ditoy. Nagsursur nga rod ano kasta. Adda ka di masapul makankwana, apong. Kaya't ko kumati umutang iti kwarta na no adda. Awan ka di ti makukwartam, apong tuyang. Awan nga raod baraw. Ay adda man damagay. Nakitam kaday no ado ti kwarta ni Maribanang. Nakitak mo't anabnabsog ti pitaka na, apong. Idimbaw nakagimatang iti tinapay. Ado ti kwartana, apong. Pangikabkabilan na ngay iti pitaka na. Itirabaw ti tukador iti sala, sapong. Wenno saan? Ijay seledda. Papanam ka day. Tumalangkyaw ka, mate. Kumanita ka dita kalsada. Inak agiremedyo iti kwarta. Tapno at damod kwarta. Kasano kumangay? Ingkag mula tapno at dailakaw, kita danto kwartam. Huh? Nabambannog akaw amapmapan iyay bangkag. Jay kumamot sa anak unay amarigatan Dagiti Bombay. Naglakat ti trabaho da. Agpautang ken agsingirlaan. Kas jay kumamot Ay, ambisyosa ka, mate. Pangalaam kumangay, iti kwarta nga ipautang mo. Dayta nga rod ti pampanunutag. No kasano amaaddaanak iti kwarta. Ay, saan ka unay nga garapap? Agtrabaho ka, tapno madan ka, iti kwarta. Bayak, ati utag ko itatag trabaho. Nabanugak nga minan amapmapan iyay bangkag. Sapay kuma tapod no nga adda jay pitaka ni Maribanang nga imbaga ni Buyay. Apong tuyang. Apay nga adda ka dito'y arubayan mi. Ay, Buyay, adda ka din ni Maribanang. Apay asap sa pulam niya, apong ko. Adda ka di masapul mo kenkwana. Ay, kuha, adda la ibagak baraw. Adda ka di taunag. Nakitak mo't arimwar itay nalpasan nagkape, apong. Kasta ka day. Mabalin nga orayot di taunag, aging gainton sumangpal. Mabali na, apong. Ingkag tugaw iti sofa di taunag. Ay, sigay! Ay, thank you, Buyay. Makatugtugawak nga mingkal. Agtugaw kayo lang di taunag. Tamapan ko kitaan, no napanan na, apong. Wan, baraw! Urayot ni Apong Mau. Awan mo, tinakaparabaw apitaka ni Maribanang ititukador. Ay, amangan no indugot na tipitaka na. Anya ka di ti masapul mo, mare. Imay nakinayaban ni Buyit di talikod ti balay. Anya ter aramida di talikod ti balay maray. Ay kat agdaldalusak Imbagla pagmulaak itinatnatag. Kasta ka day. Ay kunak no awan ter aramidum. Kaya't kukuma pagsaritaan ta. No kasano ang maaddaan ta iti pagkwartaan. Day,
Itaman pa'y ang makapanunot ka iti kasta, maray. Agnegosyo ka day, ti kayat mo asawan. Kaslakastan, maray. Ang no tersena. Adamat ang tersena ni Marikwanang. Ay, kwa maray. Awan ka di ti maipautang mau. Tauray siyaklaang ang timang panunaw. No anya ang negosyo ti pangrugya. No pang negosyo. Ay, awan maray. Ay, dakkel ti kasapulan no agnegosyo ka. Amok nga ado ti kwartam. Alan amaray. Agpautang kamutang. Ni Marituyang samat ginagapo ditaw. Wen, inteng. Mas awak takayat na kano ti agnegosyo. Ha? Ngam umutang mat kanyak iti pagpuunan na. Anya? Agnegosyo? Ang utangan na ti pagpuunan na. Palpalaran mo't day ta Marituyang. Iso nga ron nga imbagak nga awan kwartak. Ay kasanun no malugi. Ibaga na ka di apasensya, tanalugi ak. Kaslag pampanunot amo namon atokak asirina. Anya kanu nga tinegosyo na. Ay, jakman amukan kwa na. Panunutan na kanupay. Ambisyosa. Anya katag negosyo nga awang kwarta na. Hindi pare badong kuma ati pangalaan na iti pagpuunan na. Pangalaan mo't nga ni pare badong. No, awan pa'y mula na mabalin nga apitin na. Apay asaan ka makaig na? Kaslad na nagatel mo, adi mo makudgod. Gapo iti kinaawan ti kwartak badaw. Awan pa'y maitid mo mo't a kwartak. Uray awan ti kwartam, tasaan ka mo't ang mabisbisinan. Mangan ka pa'y mo't iti mamitlo iti agmalam. Kaya't kumot nga ron ti ang negosyaw. Na umaakaw ngagbangbangkag. Anya kumaan negosyo ngay. Amom ka di mo't lang, ngay manihar ti negosyo. Ay kat siyempre apay, tila agbangkag ay ati amaw. Kit anya kumapay ngay. Oho, di ka man. Na umaakaw ngagbangbangkag kunak lang arudal. Marikwanan, agpautang ka man iti kwartam. Pangan-anwam iti kwarta, maray. Naumaak nga minon nga agbangbangkag. Kaya't kumut ti maadaan iti bukod a pagkwartaan, maray. Maday, no pagpuunam iti negosyo, kat utangam. May mayat no bukod mo a kwarta. Pagkunamay. Kasanod no malugay. Anya nga iti pagbayad mo. Imbaga no bukod mo a kwarta. Tano malugi ka, ay okay lang. Mala, ikagumaak man nga raw ti maadaan iti bukod ko a kwarta. Anya ka di ti serseri pambarok. Nakita ngamin ni Apong tuyang itay dita kalsada, Apong. Kimita ditoy. Iti kwan, nagsubli di balayda. Day, apay ngay nga ta. Anya ti imayan na taapay asaan adimmanon. Jakman na mo, Apong. Ngam adda nadlaw ko kenkwana. Anya kuma tinadlaw mo. Kasla ka na yun nakasipsiputan, Apong. Iti anya aga po. Atap mula siguro dayta barok. Adda sa baling agparparik na kanya, Kapong. Naa. Anya kumangay dayta nga agparparik na ken ka. Papanan, tagdardaras ka may. Nasiputak ngamin arimwar ni Maribanang. Napansamot ijay ayan ni Marikwanang. Kita pa'y kumano na panijayan ni Marikwanang. Ay mabitak laeng at dalamapan ko kitain. Sige, ditakan. Asino ti mapan mo kitain na ya? Ni Maribanang uno ni Marikwanang? Ay kumpurmay! Agsubli akmat ladag house! Apay nga tangag dardaras ni Tuyang aya. Papanan na nga ta. Ay, tanawak man no papanan na. Da akong iti arubayan da Maribanang. Nakalukat ti rita. Ay, sombra ka man. Ay,
Da nakaparabaw apita ka itirabaw ti tukador. Ay alaag man. Ta ibulsak iti dakkel a bulsa ti dastakaw. Atay ta. Naalakaw. Ay. Rumwarakaw. Tamangan no adda umunag. Kita agpay ti aglawlaw. Nuawan ti tao. Sakbay a rumwarak iti inaladan. Ay. Imbaglakit din, tanakalukat tiri daw da. Ay, nagkasatakaw. Nasiputak anag gapo ni Nana Tuyang dito'y balay, apong. Anya kumangay ti imayan na kat awanak mayt. Nasiputak ka nagdardaras nga imunag. Sa nagdardaras matlang nga rimwar, apong. Ay, isumot lagayam akanayon na kasipsiputan ako nam. Ay, anya nga tangay ti sipsiputan na kanyak. Adda dinamag na idi. No ado ka no ti kwarta, mapong. Anya nga ti insong batmaw. Imbagak nga do. Tanabsog ti pitaka, mapong. Ay, iso siguro nga umut-utang. Ay, saan samot nga umnot ti pangaramatan na. Saan nga tangad day nala na itay dito'y uneg, apong? At, ha! Ay, ayan tay pitaka kon. Ay, inakmad kitaan. Ay, Ha? ay na, buyet. Awan ti pitakak ditoy. Dinamag na ngamin idi kanyak no pangikabkabilam iti pitakam. Kahit anya ti imbagam. Imbagak nga iti rabaw ti tokador. Wenno iti silidyo, apong. Ay, ada ka di parikot. Kasla da sapsapulam dungo. Ay na, ti pitakak itirabaw ti tukador. Awan matan. Ay amangan no impanumot ija silid. Ay saan? Hanggang nakita ni Buyet nga imunag ni Marito yang itay. Sa nagdardaras mutla nga pimanaw. Ay, Imay nga awan ka? wan, tanapanak ijay tersena. Ha? At danapan ko ginatag. Nakita ni Buyet nga imunag sa rimwar mutla kano adagos. No imunag nga awan ka. Ay kaawatan nga dagagara na iso nga imay. Lakit di Ada ka di karga ti pitakam. Adda ijay ti kwarta nga inted mo kanyak intay. Ha? Ada amin ijay? Jay 10,000? Wan, Itaman pa'y paray. Adda ka di gagaran. Ada ka dar aramidan ni Marito yang paray. Kasangsangpit na mo't paray. Apay aya. Nakita ngamin ni Buyet ang nagdardaras asimbrek ije balaybay. Kaya nagdardaras mutla rimwar. Oh, Anya, simrek nga awan tao paray. Tidakes. Mapukpukaw ti pitaka ni Banang. Ada karga na at 10,000 pesos. Ay, mapan ko man ayaban dita silid. Ha? Ay, mabit lang paray. Anya ka dito inaramid mo tuyang. Kababaeng. Nay. Kanya day tabil-bilangan. Ay, kuha. Itad mo kanya kita. Tay sublita ka ni parintay. Di damot ang mo siya tinangala. Anya, saan nga mo? Nakita na ka ni Buyay. Awan di sa bali anapan iji balaydan o di si kalaeng. Asinaw tinangibaga. At na dita salas ni parintay. Amudalatan na si katinangala. Ta nakita na ka ni Buyay. Ingkay sublay. Adda ijay ni Buya. Ay na, pasensya kan kapitan. Pakidanon kin ni Maribanang ti panagkid daw ko iti pamakawan. Apay nga inaramid mo tikas jay. Maray. Ay, pasensyahan, kapitan. Nasulisugak gapu iti rikat. Pakawanan da ka di Saanin ang maulay? Pakawanan da ka. No talaga adi mo ulitin. Ikarik, kapitan, saanin ang maulay? Naamiris ko amade ti inaramid kaw. Ti panangalak iti pitaka ni Maribanang. Oo. Malaisubli kaun, kapitan. Awan naksay dita. Katsuri manang. Ay na, Nana Toyang. Saan mo at
tagikuan ti saan mo ako kwa. Panagtakaw tinaramid mo. Ala sigay! Dinan tinagibusan ti sabalipay aparang! Dito'y drama tayo! Kapitan Enteng! Insurat para iti radyo ni Steph Meron Nalika ken iti direksyon Virgie Paglay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joffer Anas Basit. Sound effects Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kamay, iting kay panagdangan.